Tak się bawimy. Nie wiem, A jak wy się bawicie? ja też mam taką zrobić? Nie. Mamy taką fontannę. Zajebista, nie Aga? Piękna. Czy widać nas? Poczekaj. Bez makijażu. Prawie. Daily vlog numer jeszcze nigdy takich nie było i teraz tak, nasz dzień kończy się właśnie i idziemy kupić coś do jedzenia. Nie wiemy gdzie. Jest dzisiaj sobota, jest wieczór, Pani jedzie się na nas pani dziwnie na spojrzała. wrotkach, są dni Bytomia i gra zespół kombi, I jest jak to dużo mówi strasznych przysłowie, ludzi. gra i trąbi. Jest takie przysłowie? Jest, Gdzie no. my idziemy? A właśnie problem pierwszego świata polega na tym, że Tesco jest zamknięte. Tesco jest zamknięte i nie idzie kupić lasagne, ale my sobie jakoś z tym poradzimy. Pulok! Mi się chciało, ale Aga! nie Aga! padaj. Chcesz wdupione? Jak się kopnę, to będziesz chodzić. Ale jak się mnie pomaszkę męczysz. cymy, nie? Nie. Patrzcie, jak chcecie praktyczny prezent do swojej dziążki, żeby zadbać o jej bezpieczeństwo, to kupcie jej gaz. A można też jej go potem zabrać i zrobić tak psz psz. Abym ci zrobiła krzywdę. Najlepsze uczucie, jak człowiek wraża rękę do kabzy, a tam 10 zł.